Wilmar. Pasa kay Atabay. Saludar. Score. Ayun, dito na ano. Yung nakaraan ng Mugari. Andiyan na yung ano. Awa magpa. 150 na. 150. Eh, diyan mo lista sa luma. Para. Diyan mo lista sa luma yung ano. O, sige yung 150. Tapos. Saludar. Pinasa kay Dong Alatan. Dong Alatan. Score. Yun! Ronel Andreto. Score. Bro, nakadali ah. Atabay. Saludar. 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 Score. Almasan. Score. Madali si Atabay. Atabay. Pasa kay Obligado. Score si Obligado. Balik kay Grapani. Danny Timkang. Ang ganda ng pagkapasa kay Danny Timkang. Villanueva. Score. Almasan. Score. Yun. Nakuha ni Saludar Ramula. Blue. Run! Score! Wilmar kandidato. Unang pukol. Pumasok. Grapani. Score! Sa blue ang bola. Blue. Yun, Saludar. Si Obligado, tumira, wala. Dong Alatan, wala. Nakuha Ronnie Landreto. Ronnie Landreto. Balik kay Atabay. Atabay. Kandidato. Alatan. Saludar. Saludar. Score. Villanueva ngayon. Unang pukol ni Villanueva. Pumasok. Pangalawang pukol. Wala. Rebound Grapani. Nakuha ni Dayaday. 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 Villanueva. Saludar. Saludar ngayon. Saludar. Saludar. Pasa kay Obligado. Obligado. Score si Obligado. Ayun, si Almasay may dala na bola. Black. Grapani, score. Octavio. Pasok. Bola. Danny Timkang, tumira. Danny Timkang. Galing talaga ni Danny Timkang. Pabanda. Kandidato, nako, nawala yung Tumusok na bola. Almasad, binigay kay Adel. Adel umangat. Adel, score. 20 million. 6 minutes per second. Umangat si Saludar. Saludar. Adel. Si Adel yang tumira. Wala, rebound. Villanueva. Hoy, Ronnie Landreto. Ronnie Landreto. Score.
Atabay! Atabay! Score! Dong Alatan. Atabay. Kandidato. Oh, la. Oh, Octavio. Dani Timkang. Abayon. Balik kay Dani Timkang. Bro, ang bola. Saludar. Pasa kay Obligado. Atabay! Pretro si kandidato. Onang bitaw. Pasok. Kandidato. Pangalawang bitaw. Pasok pa rin. Kandidato. Wilmar kandidato. Kandidato. Atabay. Saludar. Saludar. Score. Bola ng black ngayon. Pasok natin sa fourth quarter. Almasan. Si Almasan ngayon may dala ng bola. Pasa kay Grapani. Grapani, jump shot. Tapos, rebound Villanueva. Pasa kay Obligado. Pasa kay Dayaday. Antonio Dayaday. Antonio Dayaday. Wop! Villanueva! Lumusot ang bola. Saldo rin tawid. Nakuha ang bola sa block. Abayon. Bola ng blue. Saludar. Saludar may medala ng bola. Pasa kay kandidato. Kandidato. Pasa kay Atabay. Atabay. Balik kay kandidato. Kandidato. Balik kay Atabay. Atabay. Pasa kay Villanueva. Na solo ni Abayon. Abayon. Bola ng blue. Saludar. Pasa kay kandidato. Dong Alatan. Ruel Obligado. Score. Si Ruel Obligado. Wop! Villanueva. Lumusot ang bola. Wop! Villanueva! Lumusot ang bola! Ha? Anim. Kanina, white. Talo. Oh. Panalo bro. Na, abante kami nung second quarter. Oo. Puta na Talo habol. ba kayo? Bandang huli dahil na ang bahig. Wala nang matatangkad doon sa ano eh. Anong kulay ka ba? White, yan oh. Si Panalo kayo, bro? Ivan. Talo. Talo ba kayo doon? Hindi ko maano ko yung Talo. Asan na yun? Bakit hindi mo pa yung Villanueva. Sigurado yan. Kumpleto kayo. Yan ang ating 3-pointer, si Roel Obligado.